Le ruhe sono anche tutte ici, spanti al caos del tagliare, a Chiamung, a Chiaval, alla Drecce, a Lubaie e su un passato 40. La Donia, i Bardenc, intercatre, antiugalet, i Chiot, al Saper, al Charjou, Piantacocci al Sundalvalum e tutta di altra, bui casei e scai se tu vuoi e le muradie che sburien. In una ca, nianca due vieti, in un'altra, nianca nome sull'et, e in paupi da l'oign, nianna fromma sull'otta, buona ciabre e sis giallina. Le pianta stegnino le ca, caire e cantun le mappi runse di urtia. Issi, nia piccunca naiss, nia mappi carcunca mör, nia picvacian le crotta, nia picfengen le fenira, nia picbodin le crutina, nia picjalina anti-giallinie, e nia picdruggiant i liamie. E poi, nia piccunca naiss, che grignen e pioren, lassempi cianta i garciun e le figlia, a chi oltre sui sarete. Dins di casei le tucchiet, nia piccunca pagge, sente smappi cura i giari. Oh, al diaulam purtes, l'era peggio belli si cura nia raffiglia da caligna. Grazie. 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 Grazie.